Birta kalang rapet aratu ana pansim aprang sinil hinpen kardom apa cerego kardom non birta kat hanpon jibang nili jit kramsa non birta thepi langpon sinang Li adowan Longri Maya tumpen spatir pi ponsi ratching rumah mai mesen pen pacun pon KSA tumpen thengpi kang hutum pan kenep duna jok pansi meghlai or langnu chomang atumpen ka theng hengdun besi alam ki keklang Kecing sik ko pilih Mahila Mandal Congress Committee tumpen mai kang ni ponlong BJP lepen APLC klembang phi tum bang Parisi Sose tum Congress long chpok dun Tan pan kibang ke bigat so thuphan karbiang long same lispen long le ki pipede jia phansi BJP klembang phi steven phangchu pen pachini pon Ang tan pen abhuri pakana lingsi karbiang long tamas council tum ke kandun lok pusi APLC organizing secretary crossing tibung pen arbok pon Non birtang ton pen puthot lang ponik sinak Pli dhuan Longri Maya tum pen spatir pi ponsi Dipu Boys High Secondary School pathu aklam long Lukhimon adhorom tatum ratching ruma mai paman pon ada por phainer kep apor malom pen pangcheng ponsi mensing terang sarphu pli adwan Longri Maya pen si mai chphem bu ponlo laso mai long ali haman pen karbinglo tamas council CM Dr. Tram manghang chitong gun pensi Lukhimon adhorom atum lapuan ka chingri lapen ki apindeng support kelang mia puthak sami ke rupa jir pon Lapen rat chingrum amai ningkan sek pen ephong ka paman ponja phan sami karbinglo tamas council atung pen sami lak engkoi sami KCC budget long sami dengpon pu pusi CM Dr. Tram rong hang pen lamjak si pipon karbinglo tamas council pen hokung no pen lapen ningkan si doan rakamai ki phan karbinglo tamas council pen unang ni terapon po lapen karbinglo tamas council pen name kiting siasa ne lapen ning krikatan de Lukhimon amenten de kurusa lokhoi pi ante amenten laso kating ki de than ya bhan lagi ko etanga karbinglo tamas council pen sulokan kabion mo Kurusar madan itihan sek pen kanije pona tengki non uwe kimi tu mate non risoi jang atma bangki ka Charlie ana thu pa prangdun bang akenang sodlang la solong sami api putun ta chpa dugdun pensi asumar tum phan chelangdun chari size tabi klemdun vek nangji lapen karbi atum hakolam thepen chenglok raratuma phan sami Lukhimon adhorom alam aputhak sami thanse mumpont lapen ilitung ki dake karbiang ke Akhir itu kerek itu kate, komplit jumpi khanana. Lalu si itu detensi itu kilo, itu intana. Lo kacari asam lopik nana, lapen kacari hektik nana. You can be a chemical be kurante. Longri lomba. Apa kami itu cerai kompor itu, lapen antar kami ini kacari lagi kurante. Labang so malong ali haman pen karbinglo tamas council CM Dr. Tram ronghang mutram lekthi mogol sing timung sangpika chirong pipi MSc Johnny timung board chairman Mohan Tisu ganthram timung lapen Lukhimon adhorom ki kroyarat machitong dan machi ratching ruma mai mesen pen pachun pon 1959 naningkan February 5 aningkan se cheklusi alang liphan kurusar bu hokpon la soprang dalang li ornament kelong aja kong penan raraphan than pachini lo daratumban hokwe sa ke hokwek bangke pharokri sirkep ra phokera sirkep thang ajek lo ni 5 4 ni February 5 ang ni si alang phan ke hok pono alang le kurusa lapen arnam pensi alang phan kya hirjumi gipi arnam si alang liphan bor gipi la sojoini pensi penana tum alang liphan kroilo Lukhimon adhorom kroisi ingdangbong pen inglong ke do det kali thoinglong lapen ang parta me Assam long pen angtan Meghalaya puno Arunachal puno Kolhaya Karbi tumta penaan na phaido je Lukhimon ki kroi
lasi lukhimona dhorom ki kroi tumhan isi churore te une lokhoning ti hensek kurusarta ki bukang dowan puski mundir ke bang tumalam sa dowan puski la penili tuma pindeng sumpot la bang ta ilitum ke chitine ne la si na tum theklong lo la pindeng sumpot ta me karbi atum kupil theben ke plang la so pindeng sumpot selang tum ta rimpon lo la selang tum churur te une kurusar arnam phane kurusar pulo la pen ko ke kroi thua dular phan ke kurupo pulo la si lahai ta me alang li karbi amen pen sigi irpon lo la pe mesen alam lo la selang li tuming thirpi la si nilihin pen name ninga klong pen karbi lo autonomous council pen CM relief fund hin pen tame kipi ka pajir je funding li kang dak pon lo la pen ang part ame April la cheklo adyata bangke arni bang hokon pela aron barim ke kroi atum an tame si tuning ke cheng lo pining bangke ingdeng hini laso aron baring maching rumah mai tame karbi people hololong taralang solong ingkan sek karbi disumnem sorong aja katalon along odak do ponung ji ala phai bangke lakni bak do ji pusi nili phan birta nang palle lasi April cheklo hola tara doji la eltom karbi tum dai si kaching rumang theklo mane ke UCF United Christian Forum potum da chudo iglo Christian na dhorom tum ni kroyan lukhimon tum ke kroyan da medak dipu headquarter long pini indeng pri doan radamai pidolo lapen ke ko indeng hini aron barim non la April la cheklo la tame ko aron barim ke kroyan lahai ke party chipu be pin song che jong je pin si aron barim ke kroyan ke dak chingrom po thank you. Meghalai odlang lu chomang atumpen karbeng lo arlu nang lu choksi jo padap thengpi kang hupon trakpa che jengdet anpin lo laso puthak sami hamran KSA regional committee atumpen ki pachini pona tengli potangti kedam tangarni sami KSA lapen a 2.9 atumpen kang hu trak sami nep dunlo bon sami odlang lu chomang atumpen sbe to dam paksi KSA lapen ki karbeng long engnam rekom saki atumpan heteng khengdun si lam thama sami dolo karbeng long ang nampi long thengpi teng prang ka chrai dun chot kalisi labangki longle phelang ka chrai dun ateng lo athe thengpi ka chrai kom dun chot kali labaki karbeng long ni ta ka chrai kom dun lo la so puthak sami KSA tumpen ki non ke wang charni pen ki so dak pen asai sami teng ponang kok bu busi alang li tumpen phrangke thengnu sami so dak pen pachini pon je non malom just semet pet adui hoenat khanduli mokoram lapen ke tadolang so lapen pujir kendeng nat thengpi kaluk sona bang penang thidung dolo thengpi kang hu alam chethan polote lake non het pen kalilo penang aningkan pen sitame penang social organization la pen leader setum la pen ke forest department atum sitame la bang so thengpi kang hu ke khangi phan bang ke bori bom lo sitame kiuni son si theklong la pusona por hut non het jong ke dam tang ni phli pho frank tadolang so Harvard jitu university ki kemi pu adum karbiang lo autonomous council la pen tum MLA sa rup sing terong lali tum ke lang dam aside lo haladak otlang no achomang atumbang thengpi nang ki pi abang parhum ru da son si theklong lo la pen arjulong lo labang so lam the hokpet ka chini neng ye phan punil tum karbilo charlia song lang hempi head branch president secretary atum japon si la pen alang li tum cherabra pet haladak socheng amreng border development committee alang leaders atum pen adimak long an palelo la pen hadak theklong lo thengpi ki pi bang lead big an lo joparni jopada hadak thengpi ki pi bang ekdom patihur nu da son si theklong lo labang so birta nili tum kelang cari itum forest afan sitame la pen ke district administrative law and order patamin to pachini lo la so teng pen si hadal da bang la so theng piki ping ton popusini tum ning che thedolo tame patumi abang aku birta long chulo je anar lo kring si halat da ka bang ke la odlang no chomang tum bang ke theng pi na ki pi theng pi ke roy bang halatak theklong lo la bang so birta long pen si nilitum dak SP sar additional SP tum han birta palelo lam pen alang litum bang ala Meghalaya police tum pen chingki phan bor ilo si tame ala tum alam patoite det si halat da ka bang theng pi ke thap phan bor ilo
la so lam pen ajok forest department la pen abangke forest department na gilit pon itu ma protection ranger sir la pen ke haladak langhem pb officer pen chenglo alang itu ma risang ho la pen tum social organization KSA border development committee tum sport long dam pen si haladak nili tum mek khini pen thegod long si haladak thengpi thabo magari bagli tum nep dun long lo kado ko be chira pen amasi la pulo haladak thengpi ken nep pen wan bom hut isi therak me la pen chijin so me forest atu mena kam sige claim aron ri pen thengpi ki pi pu yoni sila so thengpi ke nep dun pen wan bom hut haladak otlang no achomang tum gari nang parpan dun pet si haladak forest department na sai khie tum phan la pen nili tum phan si ta mena tengkheng la son haladak tolo la so yoni masi halatak malom so chetor ko la sitami arna mahir jumi rada hir jumi pen ajo halatak joko phan sitami areng hupa so sepin pen haladak pen litum chepa jok long si gari bangke forest department long non tami central ren andra si dolo nona bang awe pin lo thengpi nona bangke kachelang adi mamasi awe pin lo thengpi kang hu dak pati khurnu do joini masi anglong along kwen sinon bangke nai long lang lo la chot kali la so long bangke isi aku cetherak me bangke ritar lip lo pulotante komantu ni apor bangke ilitu menna akar bidhada kacherap do kop titi laso joini si ke khangji phanta bor I ulota un edello lasi nona por bangke ilitum kamatha chelar si thengpia bang kang hon nang apor lapena bangke border na jase metpet lapua hina na bangke thengpi hilo ilitum phan aduyo hoy na ki railo asila so theng pi jong si pana hok at polote mo aduyo hoy tai tum kacherai kom dami atowar bang masap so kasik sak dochi la pena bangke ako ithelam bangke kenang sot lam bangke la pulo pini kaching hon seroi pen idum khasi panar akorti atuma phan theng lang kachuri awar sai tum thoplot po theng lang aningkan nang churi po aphi bangke alang litum meghalaya aram hok mate alang litum aram hok lu pupo nilitum along le po bang kachirai bor I bang dokok titi lasi ilitum kang hon ka jinso lapen jirpi lapen komat ne haladak kachichini che thek pen alang lituma phan alang lituma dalali klemun pen la bang so theng pi pana hok bom plote theng pi lo god bangke iltuma long le bangke dam bom ji lasi Karbi lo charlia song hin pen so dak pen pachini lo je ladak labang so theng pi kirai kom ji long nilitum non imut chedong prat pen ke keremi phanil tum chisik pon tang lo Therini pha engkora ke thom ani nijang Karbi Anglong Kupili Mohila Mondol Congress Committee atum bent Khiruni Mondol Congress Committee sai hemlong ke chingsi klembang phi atum mai kang nipon mai phi latarong pp pensi mai chpehem pupon alhia man pent West Karbi Anglong District Congress Committee in charge mai phi sanglis ingtipi West Karbi Anglong District Mahila Congress Committee mai phi sangpi sonam timungpi West Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Jyotiram Pator West Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Rup Singh Bongrum General Secretary in charge Organizing Sotro Singh Teront Maipu West Karbi Anglong District Youth Congress Committee Agustin Hi atum ben chitong dun si labang so amailong semi RDSP dun renti lapen labang so amailong pen semi AP at si pen lapen ke BJP pen pangrum pet pen bang phori si su si klembang phiatum mithang a party pen chodun si Congress along chipok dun thu joining kibang omping si pipen noy ka piel si pen noy la pen kibang pi ma dan la an hai bang sa le sa bang ka so apat kedo ini joining kita Mahila Presiden Karek Chupi alang li BJP joining hot bang haro isi sose Mahila pun BJP na tuke pon la so alam na kona hok rat pan pachin lagi kareng kan ti la so BJP na ke pon ke lagi ni tu ke ke no ke ni pen ni dam ya bang lagi coba untuk lo mane Mahila alang
kipon ini tuh distrik Mahila pen kipon lang bang di mau kali bang etom tapi untuk Mahila pen kipon masih lang bang ini bang ini kipon pen bang kadu lah suka cikupnya lagi cupai piganam dia mata lagi yang cuma tidak kisi dunbom masih cikupnya lagi cupai kolam Mongol Mahila Labangsu Sugi Tamtang Pot Prangkai Lidung Lang Dak Mongol Mahila Presiden Lapadan Mahila Presiden Tang Lakare Pangtupi Di Mongol Mahila kami Appointment biar lo Presiden Kalau yang komisi kami non sistem Tang kai lo Presiden nanti ku kami Pini nali pun kami pegang jadi alang ni loh kacir abdun dia tuntupi pini BJP lah pini BTLC itu bihe ko alang litum itu malam kenang nak join itu nali tu matang tenglong prong lo lasi alisa teng pelutang tes bang pharo apa tu mungkin nak anak kacir lo lasi nona berangki bangki mangke kongres ka yang teke kelong dak BJP klambang pu Stephen Phangchupen Lumbajong MSC Consensi Parlopon angkang longot rong rup an humridam si rong asar pen chenglok rong ratum pen semi chirok tokamai semi pedopon bomlo lapuson tak si kedam tang thrini pai ingko rai hini arni sami BJP klambang pu Stephen Phangchupen Lumbajong Consensi angkang longan humridam si ratum pen chirok tokamai pedopon labangso amailong pen alang lipen kening je pana tengki ang tan pen kewang kepi gachi su tu maphan sai chu tikia man pen dispen sami longli pipet danangji la pen ti sai chu tiki do an sami me thang pen si un an ke body ponangji la per ke Karbi Thomas Council ong non kachari bom bisbi sarkar tumlong cherap che todun pen si kaching thura sai mo ke do an sami un an pen par sai chu en dunji aphan sami BJP klamba pu Stephen Phangchupen puthot pachini pontu tamne banga so tum si nang ke do ajaba mo pen pu gambrai pulo itum si alang tum phal list ki pi ba alang itum phan si kapa claim padam phan si itum buha ke cha kulo sita me alang tum phan edon ni ke chap kane longle chiri si hini ke chap pen ke pini tum thek long lo kwan si alang tum pan dang pen si alang tum rong group ka chu ki ma ye tum thek long lo la si ile tum ke umat phan si jongdam lang nona jha tum ke sarkar phan si jongdam varet lo sarkar tum nang rap redet den ke sarkar tum nang lang redet u sarkar tum ta sung si nang lang thek lang ele tum methang si bang asu kibi kichi phan ke chak polote alang tum jong si thir lo polote koson se plung thek lang koson ta tha si non e tum jong se e methang along le cherai kom nang ji polote ke wang jiar ni bangke eme thang si choklem nang po non ele tum bangaso an ku varet bangaso nang chan varet lo bangaso nang pleng varet lo pu hitum ki pu khat chot lo athema kopi por lo pu eme thang ta asap so ke kaslet do eme thang along le do kok si choklem kle si ili banglos ni hem do varet dita hai aja tum ke kam choklem dende anhala kichi ki be phan si kam na paklen toy po si la son pulote itum ke wang jian ni ke ko son se me thang along re cherai kom thek ji ke na lo sikedam tang abang ke ove tum bang ke hore bong pen longle ki pi ba vo jon pen longle ki pi ke pe dak rit na choklem lang dak khan nang chuti ki lang tu hore bong pen ba vo jon pen ke pe pen ke pini ko an lo itum che thek long along ritin area tin ta itum che thek long lo la se hala bang ke avedet nang je jong se ke wang jia army itum jong se la hai khai pen chepe jogi pote lasi emethar jongsi ne karbilo polote jongsi karbilo put anotinta chematha thek polote halaso kamatha long polote kopilo kan hokji ke bangphan ili longle che ke pek ba hem bhara ke piba peneason ke pek ke chak bang ke wangji ani bangai tum sung krongji lasi halaso ke sung sede je phan non pensi chere teknangji bangke ke wangji ani bangke eme thang along le jongsi sarkar ta eme thang sarkar mati non ki pu bangke BJP ke banga sarkar pu ili chi juk dun de bang pu si banga sarkar pu si pu bom pu ili tum ke lasi banga so phan lang oyo non bihari tum phan lang oi bangke chi pu pe party chi pu pe lasi
सरकार opposition kedam pen bang ke kum thang ta li ke longi bang ke kedam tang ta tum che thegong lo thang ta le long ge me thang sei song lasi lam pen si Karbing long phan pa jok ponji ma de karbing long ke do englong so khai tum phan ki sung pen pa jok ponji le potang ti AP et se mai phu retired IS jai ka thar ke japon anvet lo non chari bom BJP lapan ki ASDC Congress atuman pan ki claim pon thek thelu athi PJR vijar long thali nang ji pisami thale pon thek thedel lo lapen karbing long Thomas Council long sami kebi ke chesu tum phan voter list amendment eng than pon edang ji pisami eng than pon thek thedel lo non he chong di phurong spia long pen sami inut lang okache jorchot kebi ke chesu si karbi tum phan areng hutane pasolo lasi karbing long Thomas Council long kachari bom atuma bangki claim pon thek thelu athi ang tan pen ke pakanda bhuralong si Karbi Long Thomas Council atum ki kandun lokchot pusi AP agency organizing secretary Khorsing Timung pen arbok pon Karbi Anglong ke khai afan claim klikela jai ka thar sara nangaja party APSLC pen ka preke nahok ta twar theklong lelu pini BJP punoi pini Congress punoi pini ASDC punoi majok ta twar theklong le jongsi theklong puson te kedam tang aningkana por alang teman twar pilo alang tumhan jakong pilos te khala bangso khai a sentiment pen khai phan ki pa jogya abang kelang tum claim kang thek theder lo asi khai phan pa jogi plotang de jai ka thar na keja pen jai ka thar si non claim un choji athe claim un e polang tum claim un e pu bangke lason hello je ki cheso phan council voter list ing thani puta bangte alang tum ing than theder ki cheso tum han trading license ing thani puta alang tum ing than theder ki cheso tum han land pata ing thani puta ing than theder PGR eviction ay putai eviction sedet lapen dipu railway lane han talang litum eviction claim a hedet pulotang te alang litum claim un elu pubangke ang thekbai klang hamlo laso ke claim un e pena jok pini Karbi Anglong akisung bangke tum parnisela theklong lokedi da Karbi Anglong ke do englong so Karbi atuma fansi pini ke e ok ev nangapa bulo pini ke bangke pulot order pilo PGR eviction ni bata hukum dolo order dotang lo len banghala murti phuwe pakkan so chelang lifan ke la pilo khetor pudo do de hidia jo hai la so khetor chelang lifan bangke parting arelu tane khetor tumange hor ingri hilo plotang te atume hala habit long konane thiri long tame tamani hem ke mesi patin tin hala thiri tame hem ke me tin kok ba konane habit tame hem ke me tin kok ma ha daw ke thi anga bangke pilop long te thiri pina jo la sonang deng sonang le rok lo asit bangke APSLC afansi rat tame tum pahai nang po lapen APSLC party ke khai pen kachera ba party lage kapre ka political party son kali khai pen kachera political party athe kai ke mata khai kisungalam lok APSLC tum kachithan penap ke somen ing thanai pura pinian de hangkong lang autonomous terlam tame palong sirak implement sirak nei tame APSL tum hangkong lang lapen ke so tum han votalis ing thani pura ningwang ta hangkong lapen ke so tum mare non VGR tame eviction nai pura kai ke ta hangkong lapen sakuri contract tame inglong so Karbi pen chenglok kapre inglong so tum silong yat nei pusi kai ke ta hangkong protang te labang so political party ke khai pen kacherap lok political party lagi lasi malu mala political party gali pini Congress BJP tum la hai lam than theke latunge kali development pen si rat fan kapa manghu lasi la sona development ke nangne nitum ke ahok khai kisung pen jok nang ji pusi kai ke tar tum ke mangdo plan chol ni pachin ni bang Pini Abirta ki lan sikyang ton paniglo si tumi thangmi kardom